Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, по грэпплингу лета мегий ша, выступать дан мегий ша. Ша Ӏуьрачу къайла а доккхур дара ша, керстанийн байракхаш хьала а ийбар яцара ша, кхин цхьа болх а бацара шен аьлла. БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ, амма баӀд. Хьо лета спорта, хӀинца мегаш долу соревнованеш эр ду-кх вай, соревнованеш. Пайхамаран хьадис ду бохург: «لا سبق إلا في ثلاثة». Кхаа хӀуманна тӀехь бен къовсам хила йиш йолуш бац аьлла. Цо хьахийна говрий, эмкаллий, юха Ӏад кхуьссуш, стрела кхоссар аьлла. Кхо хӀума ду цо хьахийна. И кхо хӀума юкъе ахча, цигахь ахча диллина долуш а мегаш ду. Оцу кхаа хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча и кхоъ Делан новкъахь къахьоьгуш, гӀазотехь оьшуш долу хӀуманаш ду бах. Цара тӀе Ӏелам наха сравнение йо, къияс йо, масалан, мел тухуш долу герз дац, иза Ӏамадан мегаш ду, цу тӀехь соревнованеш ян мегаш ду. Ахчанна дуьхьа, юкъе ахча диллина а мегаш ду бохург ду оцу кхаа хӀуманна тӀехь. Иштта тӀехууш йолу хӀуманаш, говр, эмкалле аьлла хьахийна, делахь машен хуьлийла, танк хуьлийла, БТР хуьлийла, хьан луъург къовсуш хахкаш йолуш, иза Делан новкъахь къахьоьгучарна оьшуш хӀуманаш ю. Иштта, цундела и кхо хӀума дуй гӀазотехь оьшуш мел йолу хӀума ярий, оцу кхаа хӀума, и кхо хӀума цигахьа соревнованеш, къовсам бан йиш йолуш бу, юкъе хӀума йиллина а. Делахь а мегаш дац, хӀинца хӀораммо хӀума юкъе юьллу вай, массаьрга юкъе а юьллий, тоьллачо дӀахьур ю боху. Эцу меттехь деча, цигахь хӀун хуьлу? Цигахьа азарт хуьлу иза. Иза майсир хуьлу, иза мегаш дац иза. Иза уже азарт хуьлуш, къимар хуьлуш, иза мегаш яц. ХӀинца цхьаммо, юкъе цхьаммо диллийла ахча. Я цхьа хьенех ву, хӀара хьалхаваьллачунна хӀара лур ю ша, или цо юьллийла, или юкъе цхьаболчара юьллийла. Амма массара условия йолуш, юкъе хӀума а йиллина, вуй тоьллачо дӀахьур йолуш хилча, и уже мегаш дац, азарт болуш ю, иза шариӀатехь мегаш дац, хьарам ю. «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه», боху АллахӀа. Бакъ къаьлкъий, إنما الخمر والميسر, майсир иза. Азарт ю. إنما الخمر والميسر والأنصاب, уьш идолаш ю. والأزلام, иза цхьа стрелаш кхуьссуш хиларх, цхьа гадать деш санна. Уьш ша мегаш дац, رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Иза риджс ю и бах. Иза шайтӀан боьхалла ю иза бах. И шайтӀан белхаш бу, цунах гена довлийла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цу юкъе догӀу иза. Майсир юкъе йогӀу, азарт юкъе йогӀу, ахь иштта хилча. Иза юкъе ахча а дилла мегаш дац, муха дилла а вай дийцар. ШолгӀаниг, юкъе ахча а диллина доцуш мегаш ду, вахтанорехь тасавала а мегаш ду, соревнованеш ян мегар ду, хьалагӀолуш а мегар ду, лёгкий атлетика кхин дӀадерг уьш мегаш ю, амма ахча дуьхьа мегар дац иза. ХӀунда аьлча, аса хӀокху хьалхалера хьадисо Ӏелам наха хӀун боху, цо: «لا سبق إلا في ثلاثة». Кхоъ бен, кхоъ оцу кхаа хӀуманна тӀехь бен къовсам хила йиш йолуш бац аьлла. Цига лууш дерг хӀун ду Ӏелам наха, билгӀиваз аьлла, хьуна дуьхьал ахь тоьлча, юкъе хӀума а йиллина бохург ду аьлла, тоьлчунна цунах пайда хир болуш. Аш цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀаш ведда а меттиг бу, говр хаьхкина а меттиг бу, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кхин йолу меттиг гӀаш ша ведда а меттиг ю, охьатохарехь асхьабаш нисбелла а меттиг ю. Цундела охьатохарехь тасавалий, хуьлийла хьалагӀвадар, кехк хьалагӀвадарий, лёгкий атлетика кхиерг, уьш мегаш ю. Амма цигахьа ахча юкъе диллина хила йиш йолуш дац. Уьш ахча юкъе диллина хила йиш йолуш дац. Цундела хӀинца грэпплинг, хьо аьлча грэпплинг борьба ю и почти. Цхьа болевойш. Иза и лела мегар ду, борьба мегар ду, тисвала мегар ду, Ӏамада мегар ду, хьайн доьзална, кхечарна. Амма цигахь проблема мичахь хуьлу? Проблема выступать дан соревнованеш мегаш ца хуьлу хьуна цигахь. Аза, мегаш долу соревновани, юкъе хӀума уьлуш ма дой цара, юкъе хӀума уьлуш, призыш хӀиттош, шайн цхьа керстанах цигахьа, ахь муха а багӀахь, хьо за клуб выступать деш, ахь хьайн Ӏоврат къайладаккхахь, цигахь зудабераш хуьлу Ӏовраташ дахьаш хьабогӀуш, цигахьа музыкаш хуьлу. Цигахь эца боьхачу нехан самукъадоккху меттиг ю иза, эца хьалдай самукъадоккхуш йолу меттиг ю иза, церан азарт ю иза, церан самукъадолуш меттиг ю иза. Цара цигахь ставкаш йо иза а до, цундела и болх ахь лелабан, выступать деш хьо лета, иза цхьанна а тӀетовжийла яц вайн. Жимма хьуна мегаш далахьара вай хьовсар дара, вайн дац бусалба нах чӀогӀа хилийта, гӀорчӀал хилийта вайн лаьара. Далахь а мегаш доцург мегаш дац. Цунах мегар дац. Иштта, допустим, бокс хуьлийла иза. Бокс Ӏеламнаха мага ца йо. Масалан, бокс, хьахинчара дуьйцу, бокс хӀунда юьхь тӀехь: «إذا قاتل أحدكم أخاه فليجتنب الوجه», аьлла. «فليجتنب ضرب الوجه», юьхь тӀе, вешица хьо тасалуш валахь, юьхь тӀе хӀума тохарехь ларлойла аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юьхь тӀе хӀуманаш тоха мегар дац. ТӀаккха къаьстина бусалба нах цхьана а мегар дац, юьхь тӀе хӀуманаш тухуш лела. Так, аккуратно жимма хьо Ӏамалуш валахь, шо грушин тӀехь болх бар, или цхьа жимма шлем хӀума тӀе а йиллина, юьхь хада ца еш, цхьа жимма аккуратно чӀогӀа ца тухуш, спарринг хӀума ец, хьасба Ӏеламнаха магийна, магийначарах шайх Ӏабдул-Ӏазиз ат-ТӀарифи ву, цуьнан кхеттарчунах иштта вежарш. Иштта юьхь тӀе хеда а ца еш, цигахь яккхий удараш еш, цхьа нокауташ, нокдаунаш, хӀума имнаш ца лелийчахьана, жимма спарринг хӀума а дац, иншааллахӀ. Цундела иштта хӀума ду хьуна, сан ваша, иштта выступать дан мегаш дац, борьба хуьлийла, грэпплинг хуьлийла, цигахь призаш йолуш, юкъа хӀума йолуш, хьалаваьллачунна ахча луш, иштта хӀуманаш ма дуй цигахь. ТӀаккха хьо вао цигахь хьа а ца оьцуш, выступать дан наха охьа а беш, хӀума хьа а ца оьцуш, хьуна цхьа резон ма яц цига хуьлийла. والله تعالى أعلم وأحكم.